National Mon Day Observation Committee atum pen chepatirpi ponsi Charchim Prisek along ingdeng 17 arni ke ketalon pon. Loringthepi Outpost raikom saikhi atum pen chepatirpi ponsi rong along phangkedong aphuthak cheroktok amei padopon. Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng sar kechingthi amei kepaman pon. Kedamtang 2005 aningkan Phre niphai 17 arni Karbi pen Dimasa kacharvo ahut Charchim Prisek along apa apun avepin Karbi bang 41 arat atum aphan Dimasa okchumphran atum pen apran armut pondetlo. Lapen Phre niphai 17 arni ankanvang sitame National Mon Day Observation Committee atum pen chepatirpi ponsi apap avepin pen apran kedamnang atum aphan chomreng me along kepadodun longji aphan sitame ankanvang sitame chongduk asai dengponbomlo. Lason thakthaksi pini Phre niphai 17 arni sitame National Mon Day Observation Committee atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 17 arni ke-ik talon pon. Labangso arni ke-ik ketalon pon along National Mon Day Observations Committee amaiphu Sai Tokbi pensi chepahemphu pon lapen aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso lapen EM, MC Hamphang ason do-an lapen kaprek kaprek man pen kedo lapen rat chari atum ta chetongdunsi labangso chikimo along ardi chepidun. ভাল সময়হে আছিলে, এটা এটাকৈ আমাৰ মাজত এটা বেদনাদায়ক ঘটনা ঘটিবলৈ আৰম্ভ কৰিলে। National Mon Day Observation Committee ahin pen kepajirdun apinpur alo keklem pontangsi ke-onglo. Lapen longle patta sitame chidi 100 aphan National Mon Day Observation Committee atum aphan patta tame piponlo. Lapen ladak Charchim Prisek along sitame fishery sitame hutponpo. Lapen ajo anerlo ladak chowkidar aphan sitame pekponpo. La-anchot kalilang lapu anat National Mon Day atum pen kehangpon labangke angtan pen kevang atum aphan kepasang aphan rest house nangji pu sitame piponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pherangke athengno ningjepon. News report Babu Teron, Chengkha, lapen Rensing Teron, Jirikindeng, Karbi Longri Abirta. Lapen rat atum me gijit kali. Dak observation committee atum, alangtum pinpur along bang 41 adai kavepin atum, okchumphran atum, laso pirthe pen avedetlo, apran endetlo, armudetlo, lasi alangtum aphan akarjong ringdok ringni kapido verji aphan kaike kami nangtum Team Karbi Anglong atum dak school nangchekai ver. Lapen nangtum program kira singja aphan kaita arnam ardom ilo alangtum ringdok ringni kapido verji aphan singja. Lapen ke alangtum pinpur alo nangkepi ateng pen neli dak sik solar light pen chenglok, dak open stage pen chenglok, community hall, lapen ke barpi barso kedam aphan pen chenglok, lapen longle chiri 100 nangji pulo, ladak community atum aphan lata neli chini longle patta dam beti pajir ponelo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan esek 17 Phre achiklo, niphai 17 arni ke holiday pinangji pulo, lasi government holiday ta lata pi ponelo, ladak fishery hut pinangji committee atum aphan, latame Karbi Anglong Autonomous Council pen deng ponelo, prapjin pen latame hut ponji aphan pangcheng. Lapen ke dak Koka along dak rang pen kesang athai nangji pulo, alangtum nangkedemand ateng pen guest house nangji pulo, latame kim ponbomlo, non prapjin pen tangko ponbomlo. Lapen ke dak nangpu alangtum ningkan esek pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 atangka laso atalon amen pen Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen thapon nangji pulo, latame neli pining thapponpo. Lapen moning pen ke laso Charchim Prisek laso atalon amei atum aphansi lake pajir-ik. Lapen ke dak alangtum pinpur alo nangkepi an abang ke isi isi pen kapichunji aphan ningkan si pen bori. Sir, lake dak PMGSY retention lo. Halaso atangka abang ke kilung, mane kuti 4,800 lapen ke tovar abang ke Kheroni pen Jirikindeng. Sitame retention pen amat PMGSY 1 tangka lo 3 abang ke nanta klemklelang, ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, Delhi kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi, hadak abangke laso arlo angbong tender call ko, hadak abangke kuti 48 adim, kuti 76, 76 crore sanction lo. Lapen ke hujire angdeng pini arni si ladak kedo. Non prapjin pen dak kam pangcheng. Lapen Hithirui angbong moheta neli chingkilang dak tender call. Sir, alam abang neli lasonsi puji ho. 2005 ningkan hala khei khei angbong kacharbo alam. Laso kacharbo alam abangke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharbo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang lele dak. Lasi English pen kipu incomplete, laso abangke ilitum chikimo angdeng abangke pini isi pen nangdamlo pote neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik sitame pini arni an abangke dak penang arat atum abangke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangkachari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abangke pini abang ta chikimolo, lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekai pon atum thekpon longji. Lasi la abangke si kachikimo angdeng abangke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abangke isi kepeng peder abangke lahelo, bohet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharbo nangkok ma, lapen hala kacharbo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abangke pini arni an ta plengpedetlo. Lapen pini arni an ta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma an ta mena laso aphuthak abangke tarli thu nangji pu abangke anghu pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, alam pethe nangji, la le tik keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudam pu abangke la non hala 2005 ningkan dak dai avepin pen apran kachi-o nang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulo tangte lake atovar isivetlo. Halaso aningkan ahut komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsaisi la abangke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abangke papleng unji pusi neli ahin pen matha. Langmili along ta lason thakthak bang ingkoi bak doji, hadak ta apran kedam nang dokoklo. Lasi council pen hadak thang initiative ta dengde aphuthak nangli pilo pu-ik ka? Lalo, ongdung atum abangke non dak Charchim Prisek alongsi apran chi-o nang chotbon pusi kematha atum do, ahok pet alam lo, sitame ladet kali, Langmili along ta do, lasonsi along kaprek kaprek adim sitame ilitum areng agu keso nang ta do, laso ahut, laso ningkan ahut abangke. Lasi laso abangke Karbi Anglong adang isi isi labang kesung kepho nang kadokave dolo. Ladak abangke kephovek atum, adon arap atum abangke jasemet pet milur abangke kai nangpo. Alanglitum si jasemet pet hala kepho atum pen ke kachirap lok kedo apotsi, alangtum sa blood relationship kedo apotsi, jasemet pet alanglitum abangsi labang keklem long nangpo. Lake ilitum kadokave ta Karbi aron along ke chechinilo ke. Ilitum ahem jongsi, ilitum ahem komane abang pu ilitum kachingduk doji pute lake ahem atumsi phat chingduk tangpo, laso pen jongsi komane abang ke aning honduk chipidunji chingduk ri ta hala ahem abang ke ilitum tangdet apotsi klangke. Lasi labang ke customary law aron ateng pen langdam pulote labang ke neli thekdunde ta komane atum aning si chini abang ke. Latum chardom de aphrang ba latum chingduk de aphrang jongsi mane abang si klem pirong pute labang ke langme udet kosonsi theklonglo. Lasi kevangji nang apor abang ke alanglitum pen tangthailo, nelitum hala kephovek vek also ahem abang atum adon arap atum ching, latum chingduk tangthailo, ning chardom tang chari tangthailo pute laso aphi abang le kadokave rat atum abang ke ilitum ke ardi pidun nang pusi neli. Lakha 12 Phuloni constituency arlo Phre niphai 17 arni adap porphai 8 apor malom pen Loringthepi raikom saiki atum pen Thokvam Rongpi LP School ahem along non malom kachethang phlup phangkedong alam aputhak pen cheroktok amei paman pon. Thokvam Rongpi অঞ্চলৰ বাচক ৰংফাৰ গাঁও, আলু ৰংফাৰ গাঁও আৰু বিভিন্ন অঞ্চলৰ উপস্থিত ৰাইজক একত্ৰিত কৰি পেলাই এই সোপাধৰাৰ বিষয়ে Ong arat atum pen semi cheroktok pen kedo nangji akenangsot lapen lapu anat phangkedong pu abangke alam abang si ave. Laso alam aputhak labangke chonghu chonghi atum lapen meklangno atum si labangso alam kepachethang lapen chot. Jongsi kahonde kedo pen jongsi nep ingnang ponlonglok lo putangte prapjin pen raikom saiki mate law and order nelitum aphan nangpachini non pusi Loringthepi in charge Maheswar Bora pen lamthe jaipon. Labangso cheroktok amei along Loringthepi outpost in charge Maheswar Bora, meiphu Babu Teron, rong asarphu Horsing Rongphar lapen hadak kedo rong amekar atum chetongdunsi labangso cheroktok amei ingsamjin pen pachunpon. News report Sarhon Ingti, Phuloni, Karbi Longri Abirta. Thokbang village-ত স্থানীয় ৰাইজক মানে এইটো জনসাধাৰণৰ সজাগতা মানে সভা এখন আয়োজন কৰা হৈছিলে। বিভিন্ন অঞ্চলত সোপা ধৰা, চাইল্ড ট্ৰেফিকিং মানে শিশু অপহৰণকাৰী ওলাইছে বুলি পেলাই মানুহৰ মাজত এটা ভুল অপপ্ৰচাৰ চলি আছে। গতিকে যদি কোনোবা অচিনাকি মানুহ গাঁৱৰ মাজত আহে, যদি তেওঁলোকৰ সন্দেহ হয় যে এওঁ মানে সোপা ধৰা হ'ব পাৰে, গতিকে তেওঁক মানে মাৰপিট কৰিব নালাগে। ধৰক, ধৰি পেলাই ওচৰৰ আৰক্ষী চকীত বা আৰক্ষীৰ লগত যোগাযোগ কৰিবলৈ ৰাইজক এটা মানে সজাগতা সভা আয়োজন কৰি দিয়া হৈছে। Lakha 21 Borjan constituency keparlo Nahorjan Dhonsing Engleng arong along Samson Engleng pen sar kachingthipon. Sonsi hako Rukasen atum pen kepathikpon aron ateng pensi kedamtang ko-an aningkan pen lone berong rumnak chikim pensi sar nangchobong vangbomlo. Lasonsi kedamtang karlidang Dhonsing Engleng sar chodet pen adunthu karlitang Bariram Engleng sar nangchothulo. Lason thakthaksi karlitang Bariram Engleng asopo Samson Engleng puthot sar kachithi mate kecho aphan kechoponthu. Labangso rong sar kecho amei along Kra ameiphu Dhoromsing Teron, Lunsepo Kambura Timung, Kra dun ameiphu Binod Ingti, Rongmarjong GB Homsing Kro, GB Jiten Ingti, Kra Porjan aro ameiphu Kehai Tokbi, GB Omor Sing Bey, GB Chandra Tokbi, Sanjeev Engleng atum pen chenglok penang an manpeng kedo lapen kethek kiding atum ta chetongdun. Labangso arong mate Dhonsing Engleng arong hako pen iphu phi akaidin pen sitame rong asar nangchobom. Rukasen aron ateng pen kepathik pen aron ateng pensi labangso asai dengponbomsi rong asar sitame nangchobomlo. Lason thakthaksi non hetjong sitame Samson Engleng sitame sar kecho aron choklim pen chesoponsi chingthipon pamelo pusi pachinipon. News report Projen Terang, Sangti Hidi, Karbi Longri Abirta.